Sma txedmeḍ tameɣra. Txedmeḍ tameɣra deg la salle. Ɛni deg la salle i tuɛer? Après la salle. Nekk wa deg la salle i tuɛer. Après la salle i yetteffɣen les problèmes face à face. Atnaya. Tuɣreḍ problème, tuɣreḍ problème, tuɣreḍ problème. Zik ami ad d-tawiḍ tislit, ad d-tels iqecciren n JSK ar daxel. Ad s-d-tawiḍ taqendurt n JRC ar dagi, tawraɣt. Après ad texdem abaggus-nni dagi, ad tessiri alma temlal timiṭ d ucgu uɛrur. Ad tferq acekkuḥ-is dagi, ad d-yas la tronçonneuse, ad s-texdem yiwet tzerz dagi, yiwet tzerz dagi, ad s-texdem zzih-nni la 40, win umutur. Yettbriyi. Anaɣ a mmi. Après ad s-texdem agusim. Agusim ad s-ternu taẓult. Taẓult. C'est un plaisir mliḥ. Lehna. Argaz, ad s-d-iwet aserwal ipadalifu ahrawan, ad s-d-yernu lvista-nni icerrgen almi d tuyat, les pattes alma d idmaren. Lehna. Même les photos, amek i xeddmen les photos zik? Nya, nya, kan akka. Yerna noir et blanc, hein? Ad testireḍ la photo n Nadia, sɛan waḥed 75 dderya, timarni zewjen. Après, ufant-d les photos akka. Ah, winna d asilfi, winna. Ay, silfi. Ah, d ameggel, d ameggel. Ma tarumarkiḍ, ad iruḥ uportable, ad tebɛen icenfiren. Ouh. Tuɣal d l'option, d l'option. Ad ternuḍ 20 sna akka, ad d-heddren medden, ça va, labas, kiɣ wara. Kiɣ wara. Axxam-nwen.